Gak pernah nyesel aku beli produk ini yang kedua kalinya. Khasiatnya memang gak main-main. Bukan hanya sebatas sembuh, tapi benar-benar sembuh total. Dulu pertama beli buat aku sendiri yang terkena sesak nafas, dada selalu terasa nyeri, sampai berbulan-bulan belum nemu obatnya. Sampai akhirnya aku coba beli Hepro yang khasiatnya udah dibuktiin sama banyak orang. Nah, ini yang kedua kalinya buat abangku yang mengidap batuk tak kunjung sembuh. Setelah abangku rutinkan minum 3 kali sehari, abangku benar-benar sembuh maksimal dan batuknya nggak pernah kambuh lagi. Bahkan nafas terasa sangat plong. Aku belinya di website resminya ya. Jadi buat kamu yang punya masalah batuk dan lain-lain, langsung aja pesan sekarang juga.